Now you believe in me when I say, now you dey touch my head, yo. Unfortunately, very, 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 very soon, we won't be able to sing again because April 25th, the world will end, according to one pastor. I wan see where you hear that one from again now. 25th of April, the world is going to end. If you like, take this serious. If you don't like, don't take it serious. But this is real. Rapture is coming on 25th of April 2024. I saw it very clear. Do you understand? I saw the date very clear, and the Lord ministered to me to mention it twice. It has happened twice. Do you understand? So I saw myself in a trance, and I saw two mountains. Do you understand? Everything was clear. I don't really know how to explain this, but man, it's real. My brother, it's real. I'm even afraid right now. I don't really know what to do. But if you have not prepared yourself for the rapture, please start preparing yourself now. It's real. It's real. If you read your Bible very well, you know that every sign that is stated that is going to happen before the end of the world has come to pass. So it's only remaining one thing, which is the rapture. And as I'm talking to you right now, I've gotten this vision twice. 25th of April, go and mark your calendar, mark your calendar, and start preparing yourself. Who be that? I don't know. Time don reach wey dem don dey arrest all these pastors. To tell the truth, Go to bank. There's other video again. I no see that video. He say, make una go, instead una dey go bank, go dey save money, make una go spend una money, give am to the needy. Go to bank. The needy no go die. Spend the money and everything. So the needy too go, the end of the world no go carry am. Oh, 25th of April. This world will end o. Im house go end. Eh? Im house go end. No be the world. No time no to joke apart. Eh? God forgive me my sins. See this one, you dey take things joke. Wait, o, you no go, who joke apart? Eh? I believe e don reach the time wey be say government ought to dey involved based on all these things wey pastor dey talk. You know why? He dey try. Any no be say wey you no see prophecy. If na places like China, places like Saudi Arabia, na dem for don find this man arrest. You know wetin I wan talk now. They go find out whether he dey smoke. No, you know wetin me I wan ask you. Wetin I wan talk. Normally now, they just don like hold am. That 25th of April, if nothing happen, we collect. If they don do am for two or three pastors, eh? All this rubbish go stop because it's getting out of hand. 25th of April, he say world wan end. And to tell you, you know, many, many of the church members go believe that thing. Why they no go believe? You know say na all those church members dey make their pastor look like God. Why they no go believe? So you dey prepare now, 25th. Ah, wetin I go do now? I go start to dey pray now. Abeg, if you need any money, ask me, I'll give you. Baba, who need you? I need. How much you need? Baba, man, no, if I talk am, because many people believe say nothing dey happen, they will still come follow me. So after show, I'll tell you. Okay. If you need, anybody may need money, I'm ready to distribute all my money. Abeg, there's nothing anybody will carry go. You go see say 26th of April, you start dey cry say, "Make I give you back of your money." When you see say nothing happen. You know, remember that time, maybe I talk say year 2012, world go end. Yeah, or year 2000. I be remember that, something like that. They say year 2000 on the dot, say world go end. I be remember something like that. We don forget say God tell us say na only him know that date. Na only him know when they come. On that date, no human being go even know whether, no human being go even think. When you hear the trumpet. Think about say world wan end. Yeah. And again, he talk about signs. He talk about beast may go come. He talk about so many things. There are so many things we never see. You understand? Yeah. We no even know if na our generation sef. Baba, we no even come now. Because honestly speaking, if you check the dying time, the horrible things wey go happen, honestly, me, I pray make e no be our generation. Because me, I no go fit take am. Because the thing go be too much. I never ready. I never ready. God say na only him know. You no go see am for dream. You no go even think am when the thing go happen. You no go even go wake up as normal, say you wan go work when the thing go happen. You no go even think am for this life. Na you go set. Your think no go even near there. No human being go think am. Na be the only date make e hide from us. And e talk about the coming of Jesus Christ. I no know that Jesus Christ don come. Abeg, me I go run meet am o. We go call the pastor, ask the pastor. Which pastor? Okay. The one wey go ask am whether Jesus Christ don come. Because Jesus Christ suppose come. Because it's like na him dey hear the information. Na him be spokesman. Spokesman. So we go hear from him mouth. Jesus Christ suppose come before the time go come dey near. So we want to know all those things now. Abba, because I no wan make Jesus Christ come like thief, come go without I no see am. Abba na, e no go dey fair o. You know, maybe na me be Jesus. I no wicked like that now. You know, maybe I can never be Jesus. Because of kind of thinking me dey think. No be, when I say you know, maybe na me, you know, maybe Jesus dey walk through me. I say you can never be because of your thinking. Your thinking, yeah, e different from godly thinking. What do you mean by that? You are, if you say whether na you be the devil now, I might be okay. You know, see part wey you go take me out for your movie. Na devil you wan take me out. No wahala. Well, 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 well. That pastor. To me, oh, I no get much to Onkolos, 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 onkolos. Maybe na wetin disturb am, because me, to tell you the truth, all the fake prophecy is getting out of hand. Some weeks ago, some months ago, we shall talk. Wetin that one go talk? Wey me and you be dey talk about that day, I don forget. Based on all this kind of fake prophecy too. So on a very good day, man, if dem no stop all this shit, eh? Now that 26 go come of April, 12, 25 of April go come now, nothing go happen. And that very church member, they'll still keep on going to that church. So who are you deceiving, if I may ask? Themselves. Because on a very good day, that's why, to tell you the truth, you see all the, not that I don't believe in prophecy. I believe in prophecy. But for me to be going to church wey be say, because they dey prophesy, that's why I want to go to that church. No. I go to my church, based on me, oh, I go to church, I praise my God, praise the God, praise my God, sing everything, pray, ask God for forgive me. I come back to my house. Let me tell you the truth. If I get imam, me dey see vision, the prophecy, I dey come for that man body. I don't give it down. Yeah, on a very good day. Allow God to take care of it. Because now the way he want am, make he No, some of us now we dey even call this thing, because they say when you look for wetin no loss, you go find wetin no. Why person wan know wetin wan happen for future? Future. Wetin, and if you see some of the prophecy, the painful part of it is that they will see your problem, solve am now, it go be problem. It's just like say I dey here now. If I no know say I get HIV, bros, I dey okay. But any moment wey I hear say, "Bah, local man, oh boy, the other thing don happen to you." Only that mentality, only that thinking will kill me before the so-called HIV. So na so this pastor of a thing be. If you know that, if you know say your grandpapa dey do you, your grandmama dey do you, wetin wan make you think or make you get that fear? So on a very good day, most of us na we dey look for trouble. Oh, okay, they say, "Oh, this man of God, oh, if he see vision, he must solve am." Why not? If you wan go, go. But most of them go see this vision, solution. You go mountain tire, nothing dey happen. For start. So man, no, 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 no. Well, make we listen to this other pastor. We say it, the way Yahoo is going in the country, especially in Nigeria today, we will see that how can a man who become a Yahoo make heaven? But I'm here to shock you this morning that many Yahoo boys, Yahoo girls, Yahoo man, Yahoo woman are going to make heaven. Can I give you an example? When you read the book of Genesis, chapter 27, from verse 1 to 44, there was once a man that exists. His name is Jacob. The meaning of Jacob is deceiver. And Jacob is the first Yahoo man that existed on earth. Jacob deceived his father and collected the birthright of his brother Esau and went away with it. He took it as a jackpot because when Esau came back and said, "Baba, I have prepared the venison, give me a blessing," the father said, "None of the blessing is remaining." That is where jackpot started from. Jackpot is collecting all plus all. And that is what Yahoo do to some people. The man that started it, his name is Jacob. And Jacob is in heaven. Person wey papa dey heaven dey go hellfire. If you hear me, say I hear you now. I say I no hear. The father of Yahoo is Jacob. And today, all over the world, if Yahoo will take people to hellfire, every family is going. That means if what say every family is going to hellfire. I no know say na Jacob be the first Yahoo Yahoo boy. Oh, na me too know. I no know say Jacob dey get jackpot. No, jackpot wey e mean, no be e name. Jackpot wey e mean be say I know na jackpot. There's a word called jackpot. Yeah. Jackpot. So he say they derive jackpot from Jacob. Na wetin you talk be that? I no even hear that part. Ah, you no dey listen. He say they derive jackpot from Jacob. Jacob. Oh boy, see English. Say the first Yahoo Yahoo boy, say na Jacob. And Jacob dey chill for heaven. So man, na to go. Say all Yahoo Yahoo boys go go heaven be that. Na to find who go train me, go train, I wan go, I go well, ma go dey. And he say if e be like say all Yahoo Yahoo boy go go fire, that means all family. All family dey go fire. But now you see wetin he dey talk now. If Yahoo boy dey go heaven, eh? All Yahoo boy go go heaven. Yahoo boys, if they die, they go go heaven. But if all family dey do Yahoo, they go go hellfire. So wetin you dey try to talk there now? You get my point? Na two different things. All family dey do Yahoo Yahoo be that. If e be like say Yahoo boys go go hellfire, all family. That means all family go go hellfire be that. Because everybody, all of us dey do Yahoo. All of us dey do Yahoo Yahoo, one way or the other. May God help us all. Ah, justification. Yahoo Yahoo boys go full that church. Oh boy. Maybe they'll feel say na that church go give them road to heaven. You know, the issue be say, and they never build that church complete. If you sabi Yahoo, I go just go there, go give am like 10, maybe like 50 million. We start the foundation. You know say I dey vex sef. He say if you hear now, let me answer me now. That pastor dey hungry. He dey hungry. As he go dey explain, you know the answer. He dey teach you that sense like that. That pastor dey hungry. That kind pastor go sabi argue, eh? He go sabi argue. He go dey like our engineer. He go argue about Jacob being the first Yahoo Yahoo boy. Yeah, Chai. He go sabi argue. Chai. Because they talk am with muscle. Chai. May God have mercy on us. Chai. Because sometimes I don't even know what to believe. Jacob do trade. Na trade that Jacob do. Na Esau, na Jacob and Esau, yeah. Esau now. Make Esau senior Jacob. Yeah. The father wan come kpai. Now he come say he wan give blessing. Now Esau come from farm say, "Man, I dey hungry." So out of joke, I say, "If you dey hungry, you give me your birthright." Be that. So I say, "Okay now, give me, I'll give you." I no know much, but you two dey tell me different story o. No be so e be o. Na wetin I. That's why I say I no know more, but it's like they say, this is the. If you dey say like they say, and you no read that for Bible, eh? Wait now. Na two different things o. No talk wetin you no know. No. You too, no talk wetin you no know. Na Bible I for read am. Na lie, you no read am well. Read am again before we do the. Okay, tell me again. Tell me, they say wetin? Talk wetin you wan talk. No, talk to me. No, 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 no. They say wetin? Na normal thing, if I reach, I will read am. So. So you no know before you just wan pull mouth? No be say I no know, but na different story you wan dey talk now. Ah, who no know Jacob story? Say. Right from when we small. He say him birth. He say him birthright. Okay, continue the story. Ma, you finish here. Continue now. He come from farm, Esau. Whether na Esau, yeah. Come from farm. Say, "Man, I dey hungry." Jacob don do correct, correct porridge put for ground. He wan chop. Because Esau get hair for body well well. But Jacob no get. Okay. That's to say, "Okay, you give me your birthright." Now say, "Come my birthright, now give me food chop. Abeg, na food first." Now I chop food. You no know say really, really, God don record am say you sell your birthright because of food. So when the papa wan come kpai, eh, they come get atete elaborate am. All the plan between Jacob and the old mother elaborate where God allow the plan go through. Jacob come go put hair for body. Oh, this thing wey you tell me, If you say na true, when I comment o, ma lay, because me I believe say no be true you talk. Okay, if I come tell you say he come go put, because he is other na shepherd be, come put her for body. Now he come go inside the hut. Now he come first touch the body. So say, okay, this one na the person me I dey look for. We go, nobody, don't even need to go. I go browse am for you. You go see am. Okay. He come touch and come see the hair. Now he come give am all the blessing. Okay. When the other guy come say, "Father, I don come o." Because me I believe say na the father send am. That the father tell am say, "I no get any blessings for you again o. I don give am to you already." Na to say, "No be me you give o. Na my brother you give." That say, eh, to say, ah, e don finish already. That the guy, Jacob and Jacob, he don already move. The mother say, "Move, comot for here. If your brother come, he go finish your life." Now he come move. He don comot. So, well, that being said, I will show you, sir. I no understand. Wetin you dey use your spare time do? Based on me. How do you go closer to God? So if you want to ask me that, na to dey give your money to pastor? If you want to ask me that kind of question, na here you go ask me. I don't understand. Why you don't know some certain stories? Your matter na later, no be here. Well, that being said, thank you very much for watching. Boy, Adam Sling. Catch you next time. Peace.